Паян Раҫҫейре наци донорӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫӗр ҫинчи кашни виҫҫӗмӗш ҫынна донор пулӑшӑвӗ кирлӗ. Сӑваплӑ ӗҫ тӑвас текенсем республикӑри юн илекен станцие ҫитсе ырӑ ӗҫ турӗҫ. Унта Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти тата Ҫамрӑк гварди пӗрлӗх хастарӗсем ырӑ кӑмӑллӑх акцине йӗркеленӗ. Донор сӑваплӑ ӗҫ тӑвакан ҫын. Паянхи кун тӗрлӗ нушаллӑ, асапланакан ҫынсене питӗ ҫыннӑн юнӗ кирлӗ. Ҫавӑнпа та паянхи кун эпӗ Раҫҫейри донорсен кунӗнче Шупашкарти юн илекен станцие килсе ҫитрӗм. Мӗнпур телекуракана ҫакӑн пек акцие хутшӑнса ырӑ ӗҫ тума ыйтас килет. Сирӗн юн ҫыннӑн пурнӑҫне ҫӑлма пулӑшать. Донор кунне юн илекен вырӑнта паллӑ тӑвакансем хушшинче ҫамрӑксем те, аслӑ ӳсӗмри ҫынсем те пур. Малашне вӗсен юнӗ теприн пурнӑҫне ҫӑлма юрӑхлӑ пулӗ. Тухтӑрсем юн панӑ хыҫҫӑн ҫын организмӗ ҫамрӑкланать тата хӑйне хӑй ҫӗнелет тесе шутлаҫҫӗ. Донор пурнӑҫа ҫӑлса хӑварать. Юн илекен станцире ӗҫленӗ май Ҫакна ҫирӗплетме пултаратӑп. Юн аварисенче суранланнисене, пушар шар курса пиҫнисене, операцисем тунӑ чухне онкологи чирӗсемпе чирлекен ҫынсене питӗ пулӑшать. Пирӗнтен кашниех ҫавнашкал йывӑр лару-тӑрӑва лекме пултарать. Ҫавӑнпа паянхи уяв ячӗпе эпир донорсене саламлатпӑр. Пирӗнтен тата чирлекен ҫынсенчен юн паракан донорсене тав тӑватпӑр. Ырӑ пуҫарӑва Сывлӑх сыхлав министерствинче тӑрӑшакансем те хастаррӑн хутшӑнаҫҫӗ. Шурӑ халатлисем вара ҫак сӑваплӑ ӗҫе хутшӑнни юна ҫӗнетнине, организмшӑн усӑллӑ пулнине палӑртаҫҫӗ. Тӑватҫураллӑ миллилитр юн парса ҫын икӗ пурнӑҫа ҫулать. Хӑйӗн тата ют ҫыннӑн пурнӑҫне. Кашни процедура камӑн-тӑр ҫӑлӑннӑ пурнӑҫӗ. Хӑш чухне пӗр ҫыннӑн ҫеҫ те мар. Ҫакӑн пек акцисенче чи пӗлтерӗшли – ҫамрӑксем ҫулсерен йышланни. Парти «Единая Россия» кашни ҫулах юн паракансен кунне йӗркелесе пырать. Пирӗн волонтерсем ӗнтӗ кашни ҫулах пуҫтарӑнаҫҫӗ, юн параҫҫӗ. Паян та эпӗ станцине юн памашкӑн килтӗм. Ман шутпа, юн вӑл пурнӑҫ. Эпӗ пӗтӗмӗшне ҫакӑнта килсе юн пама йыхравлатӑп. Тӗпрен илсен, кирек кам та ҫак ыркӑмӑллӑх акцие хутшӑнма пултарать. Кунсеренех республикӑри юн илекен станцие ҫитсе юн пама, ырӑ ӗҫ тума май пур. Лаборатори тӗпчевӗсем хыҫҫӑн терапевт тӗрӗслесен кӑтартусен пӗтӗмлетӗвӗсемпе юн пама ирӗк параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Игорь Зверев.